Mire, das un telefón, so zamar se da bien a espiar das. Okay, das. Mas a no como beca malta sa tal da me moda da a patrilha palma a pior da da andar em prama a que fa que tal que na baida aí o rio não e o na da andar em prama o que lá mena da das minha vem da vem que para dar se vai para as pias ai ai tum se leder da jornada capel bem lá para fazer mais essa da bola pô pô para lá já fora. Nuk më t'i gjoni ma ju, edhe va kam them, jemi herë. Femrat nuk t'i gjojnë. Ti u thua po, a të thëm prap jo. Ti u thua ja me ja ku e ki, a thot jo, nuk esha jo. Ta pen kokën lavatris të dëmër. Pu, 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 shna gjithi. Vepën e ka pjot për laja e burdo, he? Eh?